They are busy. Busy sa sanga ng malunggay, moringa. Yan lang ang libangan nila. Wala silang pakialam. Basta pagka gusto nilang mangat-ngat, angat-ngat nila yung yung sanga ng malunggay, moringa. After that, they will put it in their bag. After that, they will take it to their room, arrange their own nest with that small piece of stem of moringa. Yan lang ang ginagawa nila. Mangat-ngat, walang pakialam. Sige lang, busy sila sa pag-angat-ngat. Tapos lagay sa likod ng kanilang pakpak yung mga nangat-ngat nila. அது நகைக்கு போட்டிருக்கான்ல, கோல்டுக்கு போட்டிருக்கான்ல, அமௌண்ட்டா ஏன்னா அடுத்த வாரம் வந்து பொண்ணு வீட்டிலேருந்து பொண்ணோட அப்பங்காரன் பார்க்க வர்றான். ஓகே சொல்லிட்டான் அப்படின்டா ஃபிக்ஸ் பண்ணிடுவாங்க. அனீஸ் ப்ரோவை போட்டு கொளுத்த தான் விடணும்னா அதுவும் ஆமிஸ் ஃபஸ்ட்டு ஸ்ப்ரே பண்ணல. ஓடு சுட விட்டு சுட்டு வேண்டிதான். சுட விட்டு சுட்டுக்கிறானா ஒரு பிரச்சனை இல்லை. செத்தாலும் பரவாயில்லை.